Hewldanên komkirina karînên Kurdiyên li dervê welat berdewam in. Bi taybetî di salên vê dawiyê de piştî ku êdî revenda Kurd mezintir bûye û amûrên peywendiyê jî hêsantir bûne. Lewma piştî karê sal û nîvê, civîna amadekariya Kongreya Cîhanî ya Kurdan li welatê Elmanya di pazdehê dehê 2021 de bi beşdariya kesayetiyên Kurdiyên her pênc parçeyên Kurdistanê hate lidarxistin. Piştî sal û nîvekê kar û xebata me pêşkêş kiriye, me online derbas kiriye. Êdî derfetek çêbû em karibin fîzîkî bigihên hevdû. Derfetek gelekî xweş û ku ji seranserî cîhanê gelek xelkê me, gelek kurdên me beşdar bûnin vê civakê û bi rastî bi nerînên xwe, bi hestên xwe vê konferansê jî gelekî zengîn kirin. Ev civîn di demekê de hat ku êdî gefên li dijî Kurdan bêtir bûne. Amadekarên vê planê jî dibêjin tenê hebûna hêzên welatên Rojava li Rojhilata Navîn garantiyê dide destkeftên Kurdî yan jî bi kêmanî metirsiya neyaran kêmtir dike. Lewma pêwîstiya vê yekê bi daneheva karînên Kurdiyên li van welatan heye da ku piştevaniya gelê xwe misoger bikin. Amadebûna bêhtirîn ji 60 komele û her wiha federasyon li kongrê me bi rastî tiştekî gelekî cihê şehnaziyê, tiştekî gelekî giring bû. Îro nivîsandina reşnivîsek destûr ji bo kongira cîhanî ew jî tiştekî balkêş bû, tiştekî cihê şehnaziyê ji me hemika re. Ev kar tê damazrandin Bêhtirîn kesê ku bi vî barî re bûn jin bû, ew jî cihê şehnaziyê. زیاتر ئەتوانم بڵێن لە 5 ملیۆن کورد لە دەرەوە ئەژی، بەڵام تا ئێستا ئێمە وەکو خۆمان نەمانتوانیوە ڕێکیان بخەین. بۆیە ئەم کۆنفرانسە، ئەم سازماندەهی، ئەم تەشکیلاتە کە ئێمە خەریکین دەستمان پێکردووە کارێکی گرینگە بتوانین کورد ڕێکخەین لە تەواوی ئورووپا بە شێوەی ڕێکخراو. لە نێو ژنان، لە نێو جەوانان، لاوان، گروپە جۆراوجۆرەکان بتوانین دەنگی کورد ڕێکخەین وەکو کورد. ئێمە یێ ساڵ و نیوێکە ئەو ددا خویاکرن کو ئەم کارم بکەن چونکە هەر کەس bi daxwaze bi hestiyare bi xewne ew xewnê wan em dixwazin şiyar bikin. Ber wê ez geşbînim ew Xebatê çi be? Belkî dûr û dirêj bigire, wextek dirêj bigire mimkün e lê dê çê be. Çendîn mijar di vê hevdîtinê de bi dirêjahiya sê rojan hatin guftûgokirin, wekû genc û ciwan, zarok, jin, babetên karsaziyê, çawaniya peywendîkirina li gel navendên biryarê li van welatan û ji hevnêzîkirina kurdên ku di cihê biryarê de kar dikin û hin mijarên din. Û raport û semînar li ser wan hatin pêşkêşkirin. Ev xebata me di vê kongra îro de ku yê sê roja bidome yê bête lidarxistin, di ser pênc dosiyên girîng li em radivistin û bi dest dixin. Yekemîn dosya dosya jinê ye. Li ser mesela jinê em her wiha Bêtir nîvê civakê jin in rolên wan taybetî û têbetê de hebe. Nifşa nû ya xortan û ya lawan e. Dosya xebata xortan û ya lawan e. Dosya sisiya dosya karsazan e ya karsazên ya tacirên yan ew kesêk li derva di ser mesela aborî Em bikaribin van ku dora hev kom bikin rolê xwe bi li ser bingeheke yek dengê aborî li derva di mesela diaspora de pêş bixin. Ji nav wan jî Encûmena Jinan encam û pêwîstiyên xwe anîn ziman. Encûmena Jinên Kurdistanî li Diasporayê dezgeheke sivîl e, tê de hejmarek jinên Kurdistanî yên hemû welatên Ewropayê û hem jî yên deverên dî yên ku Kurd lê dijîn hene. Ev encumene ji 41 endamî pêk tê. Armanca yek ji armancê wê jî damezrandina konferansa Kongreya Cîhanî ya Mezin e. Em Ewropayê de welatê mezin de li Ewropayê de me çend jinên Kurd peyda kirin, me peywendî jê re kirin, me civîn çêkirin. Ev ku em berdewam bikin, em bikarin komîtek çêkin ku em proje çêkin, em kargrûpê pênc kargrûp me çêkirin ku ew kargrûp karê civakî bikin û ser bi çi partiyek ve nebin û serbixwe bin û Kurdistanî bin. Ev e bi warê jinan de. Tevî guftûgoyên girêdayên pirsên siyasî, rewşa genc û herwiha zarokên Kurdan bi awakî fereh hate berçavkirin. Bi taybetî ku niha ew li dervey welat dikarin welatê xwe ji bîr bikin jî û lê hem jî dikarin bibin bingeha senga Kurdî li derve, heger hat û giringîdan û bayexdaneke baş ji bo wan hebe. Wekû dayta daytayekî yekî teqîq li dest de nîye ke bi dest nîye ke bitwanîm bûşîm ke teqîqen çi daytayek e. Belê xwe bi rêzê ew hemû dîaspora Kurdê ke li dîasporaya qeten minalê yan heye, zarokê yan heye ve ême hewl didîm li ser ewe kar bikîm no ke ba ew Cêgayê ke bayat bigeyt. Yanî ew berjewendî ew namencî ke li dûayê min be we bigey min. Di gelek çalakiyên Kurdî de basa her çar parçeyên Kurdistanê tê kirin. Lê di vê civînê de bi awakî balkêş hebûna Kurdên welatên Sovyeta berê jî li xwe girti. Her wiha giringîdan ji bo pêkhatên olî û yên din ên Kurdî jî hate dan. Erkêt ku ev komelgehên Êzidî û ev malên Êzidî dikin komeleyên Kurdî û heta siyaseta Kurdî jî kariye heta hedgî tesîrê li Ewropa biket. Belê wayê te dît perlemanê Belçîkya îhtiraf li Jonesayt kir, Holanda îhtiraf li Jonesayt kir. Ev gelek heta Cinêv xwe jî yanî ev ya mesela Jonesaydê wa ser peraya îhtirafê pê dikin belê ekîd dewrê xwe anîn. Wekî bi rastî jî Kurdên Soweta berê her gav piştgiriya doza Kurdî kirine. Her gav ava sedsal berê jî vî tiştî kirine bi karê xwe û çi jî bêjim dewra Kurdistanê bûyer bûne her gav. Bi hevayî piştgiriya wî wî kirine bi çi alî karibûne ragihandin û tişt. Yanî ez dikarim bêjim bi sedî sed Kurdê Sovêta berê her gav nav hemû bûyerê devrayê Kurd yanî Sovêta berê jî her gav hev re bûne û bi dil û can her gav serkeftina miletê Kurd xwestine. Wekû her karekî mezin, her dem pêwîstî bi piştgêriya aborî tê kirin. Lê di heman demê de jî dibe ku ev piştgêrî jî gelek caran bibe sedema nebûna serbixwebûna her karekî giştî. Lewma vê yekê cihekî xwe yê giring di nav guftugoyan de hebû. Gelek kurdê me hene herekî li derekî kar dikin. Karekî gelekî baş e. Herekî li derekî kar dikê. Bes weke gotî em îro hatine vê de em hêvîdar em li vir tev de bi arîkar bin û bi hev re bibin yek û em karekî baş bikin ji bo Kurdê Ewropa û belkî Kurdê Kurdistanê jî. Eme daway piştgirî li hemû kes ekeyn. Li hemû kesê li hemû takekî Kurd کە پشتگیری ئەو پرۆژەیە کا، پشتگیری یارمەتیدەرمان بێت، داوا لە هەرێمی کوردستانیش ئەکەین، دیارە ئەوانە ئیمکاناتیان هەیە، دەمودەزگایەکن بەپێی توانایەک کە هەیانە یارمەتیدەرمان بن، یارمەتی سەرکەوتنی ئەو پرۆژەیە بەرژەوەندی هەموو کوردستانی تیا بێت، ئەگەر ئێمە بتوانین لە دەرەوە دیاسپۆرای کورد یەکبخەین بۆ بەرژەوەندی هەموو کوردستانە، دیارە ئەوە شتێکە کە ڕوو بە هەموو کەسایەک کە دەیانەوێت هاوکاریمان کەن، یارمەتیمان بن، لەگەڵمانا ئەو شتە بە ئەنجام بگەیەنن ین کە خۆشحاڵ ئەبین. نە سەرمایەدارەکان بۆ خۆت خۆت ئەزانی کەسانێکی risk averse ن ئەزانی لە ریسک دەرەچن ترسیان هەیە لەوەی ریسکن حساب و کتابی خۆیان ئەکەن زۆتر بیر لەوەکەن و کە سەرمایەکەی خۆیان سەقامگیر بێ سەرمایەکەی خۆیان ئەمنیەتی بێت لە ئەمینا بێ. چارەی ئەوەڵ و دووهەم و سێوەمی متمانەیە. متمانە ئەبێ دروست بێت یەکەم، دووهەم ستاتۆی کوردی لە ناو. دڵ و دەروون و مێشکی تاکی کورد دەروونی بێتۆ. وەکو هەموو لۆبیên Cihû، Afrîkî، Ermenî û yên din jî. Kesên beşdarî vê kombûnê dibînin ku êdî pêwîst e karekî kurdî jî ji bo rêkxistin û nêzîkkirina behra û karînên kurdiyên li dervê welat bê kirin. Lê gelo heta çi astekê wê ev pêşinyar serî bigirin? Di pêşerojê de dê bêne diyarkirin.